СубхьаналлахӀ, ма тамашийна хӀума ду-кх хӀара хуьлуш дерг, хьовсийша, Ӏеламчу наха билггал хӀара хуьлуш дерг хӀун ду ала ца хаьа боху Ӏеламчу наха, делахь хьовсийша хуьлуш долчуьнга. Хьовсийша, хӀара гараж ю. Машенаш дӀахӀиттош йолу, машенаш латта буха яхана. Иштта хӀара хӀусам ю, хӀара цӀено ду латта буха доьдуш. Иштта хӀара машен ю латта буха яхана. ХӀара хьайба ду. Хьовсийша, хӀара цхьа адам ду-кх латта буха деккъа, и цхьа адам шена чу озош, деккъа цхьа адам латта буха доьдуш. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьара заман чохь латта буха эгӀар а хир ду, адам хьайбан суьрте хийцар а хир ду, стигалара тӀулгаш тухар а хир ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара тамашийна хӀуманаш хир ду аьлла, Элчано хьадийцина хӀара хӀуманаш хилале хьалха. СахӀл бин СаӀдах хьадийцина хьадис ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо элира, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьара заман чохь латта буха эгӀар а хир ду, адам хьайбан суьрте хийцар а хир ду, стигалара тӀулгаш тухуш догӀа дар а хир ду. Цуьнга хаьттира, хӀай Делан Элча, маца хир ду и хӀуманаш аьлла. Пайхамарца элира, Ӏалайхиссалату вассалам, эшарш болу нах баьржинчу хенахь, эшарш локхуш йолу инструменташ яьржинчу хенахь. Пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хьадисехь тӀаьххьара заман чохь хир ду аьлла дош леладина, хӀунда аьлча цу заман чохь хир болуш болчу нахана хаийтархьама, и хӀуманаш шайна юкъахь эгчи, цаьрга тергам байтархьама, и хӀуманаш эгчи, къематде герга хилар билгало юй а хаийтина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. АллахӀах кхера, хӀай АллахӀан лайш, ойла е, шайна юкъахь лелаш долу хӀуманашна хьокъехь ойла е, тоба де АллахӀ Деле. Къарун латта буха вахар хиллачу хенахь, и латта буха вахар бахьана дацара шуна, и латта кӀеда хилар, бакъдолуш и бахьана АллахӀан, АллахӀан элчан и Ӏеса хилар дара шуна. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: فخسفنا به وبداره الأرض. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه.